Jak co roku ulicami Szczecina przeszedł pochód pierwszomajowy. Święto pracy w naszym mieście to okazja do zamanifestowania idei pokoju i socjalizmu. Przed trybuną ustawioną na ulicy Wyzwolenia przemaszerowali przedstawiciele wszystkich zakładów pracy naszego miasta. Jako pierwsi pracownicy gospodarki morskiej, stoczniowcy przeszli z hasłem 191 statków zwodowano na 25-lecie Szczecina. Z trybuny, jak zawsze, idących pozdrawiali reprezentanci władz miejskich, wojewódzkich z przewodniczącym Komitetu Wojewódzkiego na czele. Wśród biało-czerwonych flag na sztandarach widać portrety m.in. Włodzimierza Iljicza Lenina oraz premiera Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej Józefa Cyrankiewicza. Kilkugodzinny pierwszomajowy przemarsz oglądany przez tłumy szczecinian to jedno z najważniejszych świąt naszego miasta.